shiti kama no. Kuto shiti tano ta shiti. No di pa. Ngini no di para ta shiti giyan. Ubi para ta shiti giyan. Ta shiti. Pero mo sa on di para jan. On di para oke ketungo kata di para. Nenge ta di para ta omtu. Nenge tenje peke korutu nenge komwenyo. Nenge temionisa ayone. Nenge tenjongora okuyona. Nenge on di para ngokao. Ti di para emwen. Kiri kinanawa. On di para oje. Kehengango ta di para nkwao. Nenge ta di para nkwao. Nenge tenje peke korutu. Nenge komwenyo. Nenge teionisa ayone. Nenge tenjongora ayone. Yondi para oengono ti di para ti mangerek yemweni oyondi para. Society I'm confused kucha. Soneto puranye kucha ma di paro. Tareka koshike. No taka kulifa pongini. Otakona kone ninga. Kupacha no omaru viga di paro. Tata mriko tala mutali para no yepunga tutako. Dena yokuna di paro kotango. Oyengo tali para mwene kuchonera kaje kuchono shimi. On dit pas retirer, on t'a dit parita, hayo ne teshiniki, dota tumwe o yeke shiningi, ena gongo tuwe on bototo, hedi tumudika di parando, yeke komali, di pariboka. On dit datu, o nguta repeke korutu, nenge, komen, ta repeke, ta di par. Nenge, teyonita, ayoni, nenge, teyongora. Ayoni, nem, tingutiri para mwen. Queremos que capotões para por os populares no chama de paro, tu careni o tu cheni kucha, opuna o kwachambo ku di para o rubindo. Ka tu zimbeni, no nande ngame ti kazengu neno sindo ke di paro di jotango o ku di para omtu. No ku repeka omtu. Hawa rekene bono mabiparo belo kuna na tahe pekontu tenyonisa tekhongorora nenge kutili pagaimwe ili mai hezono tuno kuitara kucha andorota etakoshi ashike mo lwetimbo tutare ni manga ebiparo jiri pokati komtu unene pokati konlumetu nomkintu shogumeta vipara no shirongifo Oshirwi Kojotumba etakutamo omwenyo wankwao ne ta temu kepeke kolutu nenge komwenyo ontu ahepa kolutu nenge tahepa komwenyo ta vipawa ono maintenant kintu andu manokarungo kwe ashiti ngashi jesu kumoha ashiti shwamono kukinga shopara olumibakaro ya wike otekungere onkwasi emoparera shata tupoto nkwasi oparera o engono tahekereki tagayobi tuvisa nao tayanyuza nunene tarara kanampao akarino mwenye onkwasi oparera tatekarungi shewe okwashitire okwazikire ashitwai onjokana nenge uli pamwe wopanjokana twahara okuyanyanyuza karunga oa dikira ashitwa ojokana uli pamwe pa jokana ahara antu eanyanyuze hakuyarimiza
Akayarikisa. Deo kuyanyu. Tiyanyu zano uomo eriko. Uomo ombili. Uomo etonakera sana. Uomo okunyanyuza sana. Uomo okutikita sana. Uomo okuvisa sana ugumu. Omuntu uomo uha wone taunyanyuza atu mohombo no mulipa ngopa jokana. Wajone ngere chotuimonjo kana uambuno mohombo hautunyanyuza enga omonga uliwe. Mojo kana yoye munangu wa mohombo. Uko hafifu. Chokanje garamo mojo kana yotala mweta chokanu koloni. Mojo kanu pika. Mojo kanu kolo. Mojo kanu kashaishi. Wayuno ukanya nyubepo hombo. Ndichali kenso. Na yimine ipopwa bombo takongorora. Natenga shonendiri nontumono dishonda fari kombo shamangerwa membungu. Oi kombo shamangerwa membungu. Kashine sikwina kili kapwe. Anongi. Peta no pati kilo nshitala yo hombo. Kuna vifa. No hombo. Dende itonto. Kuri mwa takotari mwenji. Yotari mbana yotatiwa. Wahara oku manguru. Ndabona ntolo mutapa tutati. Ano ene na shone Yesu suyire ne pevia ndia yo petesta dati kuja ngwa hara kutondokera mombe ya ugume motango aruke. Ano ikihe yawe no mojo kanale. Ndokuchanga kwetu numentu ngwa hakumanguru kamojo kana yeru satango kwako. Gazo te usoma kwa kielo kunguro ne kwetu. Opa manguru yotungo no pa ingamo shima taipopiwa karunga dikilo hombo ala kumhafifa no hombo depe ife ponele ko hafa okwanyema tasho kwa kujam dala kunyo ndalolo kam wini mane mbino malolo katano onga ya moshima shiwa karunga kumhafifa no hombo oyo eta antu tulipaga kana Chimoshine nene shili mutse. Inatuputukane no inatutekura fatana no nande. Tuline pamwe. Kuchana pa hokana sana. Jina toko kana sana. Nande tuli pamwe inatutekura fatana. Olumentu onwambo okwatekura elipombani onsimani elipule yonkuruka vita pewa karo karapevi. Nguyo kulipo kwa jambo yako to haraki. Msimani o VIP yememe tapewa ukwacha submissive o kuiganja evulika hakodimeta bikopa mombebeza kota evulike ni karume peni mini maike ngadiwe za kone biwa nao ano opunana leo orokonjo ke upotana na ne kuchangaya ngayo mkhona moshi wambo lumentu oye mwene wo kuiganja mwene wo kabobano kamboko mbanga emwene goshihundu oye omtu eno kutsirongoro mokachara ayuda olumentu oye mnyangeli we humbuno sho oicha serikali moshiyuda otashita kuti tashiti ngoka ekwasoje yakufwa anon kintu keno olumentu kwatalika keno nkwafu keno miyakuli keno matuli keno silishimkwino ngameni keno ngajimeni ukwacha wetu mbota kutukana lumentu boshiwambo pakutuzwa kali halili nando kwitse kokwega kwambaduka take mali taliti soka shawa za walili ni na totalika kutango katarume dotokepe kwano karume ndakweni dena kintu yoene kapona nango ekukhara wani kukatarume wachanga kukatarume kumbanduka uno kukara ofule na kukala lumentu ho tumbitsu ni tanara yo ngwambana yo piarana olumentu wazaronyati yana bali etene otata etuputuza okana kokakazana otaka peo marwarango no mana owalo rutokere olupepe olujelo olugirina okana kokamacho taka pomarwarange rwara rwafekake rwafuhutu rwafurude marwarange gani kontoe ndulonde eta tipuliro nyango mukuputuka kwe atale ronkaro view
Dena jota tikostora kana ko kakadano takaranje tukapopita. Kapopisa takuruki wohole yo khoroka popisa kakono delo kapopisa ono shwe ke kawe totalidi kuzapom nambombe kapopisa. Donc maintenant tapis au jeu. Rendez-vous Uganda que je jeu. So jeu. Surtout le moment où on réclame, on a un match mangake non voilà dit no kaenge na ngo kawa kana ko kombanda ke ngum. Kana ke non volongo na letakai no kana ke non volongo ke non voilà dit kama ba kuti oh nangora to nyeta no mati o ndulume tunga. Ndulume tungoka. Donc etakusa ko kuchangaye ondini na difontung. Bari ya mwenga sharumentu ponyanya kutambara bampono shawazi kosikorande wazengwa akolumentu kweni otoshuna chitwemo torama membo mwazengwa akolumentu kweni juna ukakoje sigoto sindano nongera we no kuri wazengwa konkazo na aye no membo torama wazengwa konki shosho kutokana ko kama tumonjo boyaina yakara kwam kata mekata kawa kwa wala monjo go poko takata mekata kazi no kucha ina yai itandivuru kura ranu mtachangi ngayo ndafangu weteko ondumbonu yeta tekurwangao ya changao oyo yepatarira yakakare pamwe mojokana yurukiwa na kuchangwe uri pompanta ngwe uri pevi chokeni la kipuka unsanara la ke momembo arara ko kawumbo kwa kala pombi konkuruka uwe yo yara la ke momembo to pategera pombi fushie kuchota kuchombiri tate shwara la kumomembo yo kakutiri ndongo fite kuchuma Gae kandishi wewe bijo enga kandishi ke fungo enga kandishi no ko kana be no kuchombiri tate umbiri ne shaji upacha weputuko eputuvo yetu za upacha mbono kucha tsomi tsezo mahumpo tse ene igali atulili na nonkaro lelo no te kisiminike manga no vola dire hentat kupeone kombo shilipa kombo to shitete po 5 kadoni tani ni machanga no mato to 3 monkaro lelo kare wapka ohenda monkaro le jino yu nene tuvura kintu yu kuruntu tuvurealwe yu hierarchy omonemo no tasimini pake tulonge uninge uningo mtara uninge bulonge opo uprove ulike kuchangwe osha no kurukazi go imonikire no nare almongai haimo katiki heke nguyataka kongo maenge ya ninge ya kongera kukazi onyo kanomini no mihanga mokati kongo shitoi opunkuru kazi go imonikire kuchanguno kwa hoka na kofure no kwa hoka na kepende onkarone jono yo kwa afike pamwe oyone twende nayo ya oyone twakara nayo yo onkaro jono taikwezeruye kikino onkaro yo mass media ko TV na de utare ko twete para unkindu ta pepe kwa kolumeni kindare na kokata pepe kwa kolumeni ngati karanda ndakumu imashimwe o box biri ngati timukoro ilo chimashimwe kutangandi ko box Deputado armentuta vega sana chombizi koma wolu de ngutatu teuruke kuchota kurandura orondo ngapi okwazaro kaimo kafupi fupika kaimo ndingainge ano ngero po imopura no rugodi bantu tatenga kana ngai ngumazara no kaimaka katambono otaka pasa pene momkaroni passa pena. Mas depois de não ainda o André roupa o movido, o samano um biringata nem por pinjeque da marinha. Tem jeque te trombas que não quinto, no menos na comunidade e com não quinto. Mas em botar de vaga tipo pai tundua e tá com tua naika apa o movie para Brasil na André arrongara oh e jeque mali bagulo. Tem o que não mais depois mango o movida da Nigeria de hadi rumuni zombiga o muyo ni muno kakere morange o kuruka de taroma kena kuchitinga saman na sale taroma kena kupangera no kukepeka akintu yao ini mazoro yakwe tane tai foko amekene ona kuzwa yetu ne kutukoje tu ndia ndazino kupota atokwende wako
Kwa mwaka ngwazi kusikuze kwa ochita. Mita kuchana mbila ya South Africa mu mikundamu ya nita nevino twakalwa pano ko upango no kwaza shuru. Itanzono umwazingaru mentamwe hama yota atikire kutekuru na wao momentu. Shoka pezingo nyina kita ndio kurukucha no ukomrete. Mambo shotangata. Akimbia hawa mbojito. To hawa komteno jebu akutwali ningashinda harani shikikulongole baifosho unakuninga unkene antu wa kazi mboyaza kompadaye ni moshilongo betungero kunangwa hala kumungori seja upuna liseja ya kuruka kuprantu mono kuchaki ndine mwali kompadaye ano mwali ngaro nyingi omwenge ngaro nyingi oya hepe kwa na mwali bigu leta chaya mbonali kompadaye ati ni shashia mwaya ka konjerumbi otakalita konjerumbi sha yota mwali biguna ndoto tutaka tikhoje baro kambi mo rutukwe for nothing opona malizo yikuni bantu bono otatikira tango okukara okefika aleliyo pombata yotate kuru nona ntekuru wa mushiwa onkene onkaro ya kweza kompa onjia mafepeko ko TV takuweza neje ya uteko pasiwana natango tokura yekutuma fepeko tage pakoshi tage tane mabibaga tage pakoshi tage tane ko democracy ne diamo democracy no momento upachania urembo ndazino kupotoko kufanya kuta stop to ningi po waya to pangere ngashwa karapange pobingo ngwawa yonkurukaza tamono ne yonkindo tamono kuchaya le kutarana wale ushi udemokori tawe andikutalise nawa onkukaza kwa fie mono kucha onale ndali ilulu nani to hai onale wa hepekeje kainge ngati kuhepeke kokombinga yini ometunde keneliko ometukele elimehumboje yoyo kwate kurakaro mpange yakale nombi armentu otatune yofupi tukako matungo tukatunge no kilongo shada zimo grade ufanike mo grade tena talise grade nanko ndai dikako ngilongo omangu kazona otawende ne ukako mbingaja ero na ugraduate shosho mpresidente wetu nuvo tatia muonda murashikano waru mentakara udweton shonuden manga watu ndukuli pombana yonene simoni no tulimo na biblia ya manguruka anu batafuta na omba no sapo jone no sapo ngeida kinto taende no jidata kongo sapo sarme no bahara kuningo shotu kata tatro kongo ilongo baife o balance yeri konditaria megumbu ina kaifikiwe pam onkindo teto shinji yehalo tsewembo yehalo nyangeri wembo yehalo nyego mariko mangolo mediteto shishoni momongana olumento kwagayane agayane kucha murashike ngwe hangwe mwene wembo tongwe yeto shindivure umobara no kahesingo konene kutoka boba ketonga ndikale nako soko nganga mwene weri ne akalizaro mbili tantungwamu totungu moshamu beta mofilizamu karanu mali waeho tamwe bashamu nenge akukadine mbaru fuko ya mono kuita hibu elikojo ngahaji ali tambi mwezo baso heye tate pa moto kwa saje foto ma serega ali kitambo ngonyama ati kupatele ni ngomani hivi deo sadi yaromash onkaro jolo yo njambi za oroka chetwa kerong keni ando hata meketa hepe katano shobolo menduego kwete udemokori mbuwe akusenje ongondo zanje nupachawanje oshirumentuntungu ndape wako siguru wakalo nale patatuputuka kazono zimoto kananga akodrisingoni akazoni ya hawa nale kazono asingo kono mahtasikebi chemere doma titasingo kono nalo kwa itara wane ashi kembo kwatira akasengwe kuke ashokwa kala kwa ndako tako momentu yepano ngaibo kwazima tena kontu tatiku chichi kwesema mimi tayari okunojo kana era bonene kati shizo morange lazima no mikaro ya changantu itara sana ndesha sababu kusingo kono nana onkana le jono jonda ko finale oya kufone ko democracy dati le omusike pam
kapona ngurutuno kan kapona hungo mnene kumoshon yolo mentune pakara ne kushuna huyazi yapajohe no ina kurubi okwa hara kushun yoki ndota chaetse beifo tulimo na bibi ya moharambe to tulimba o demokrasi gengei otatu konjoni usiku no denya tatu konjeleni okarojino ya poyufike pamwe inainyanyuza olumentu yolumentu okulimwa atira kuchanwa ndishene hipobire paradanditi ashikusa omvura n'omulongo onkimperi akokanwa nengeri n'olumentu alukimbi halongo eli n'olumentu halongo ndio tashikukulombo longo lindirike kucha nani onkurukazi kwa joni halongo kone mambo longo potofu kumona kuchonkurukazi halongo Dano ashikusa mas komulongo Wumsamale no kurkazo e haron wodo kununa kulimburwa kuto sane ngumi haron after 10 days Oshoka number 1 usamano kwambana showete yapao nenga brikina kwa kwa shidani ngi oshitiani kurkazi yetu ameme yetu shaku kwata tekwe hapo kukwata no nyanya imwende etombangwana kukwata deto mbangwana onyanya meme simboli mwe aikaro nduru dote kukwata deto mbangwana ya ngai ngongalo ne yomano oeta embangwano ngenenga ngolumento taro gitani ompondo de dokorutu ipopire ikarekepo ya karepo no figuru akaro we wahara akare yonki ntutaro gitani ompondo do pariko no do pa demokrasi opavule okuikareka ombono itahe pekwangashi oina kuruya hepeke kepurone kucha oshike tasheta mahepa kana na madipa katano tashetwara kumpacha mbopo yali kupacha upapatriaki olumentu tawelele elelo jonlumentu epangelo jonlumentu no demokrasi tufike pamwe atuke monkaratano ini mambimiari oyoneta ikonjo nongero tatu popi kuchomisi kurwa karo na vigaruke nongero kota iti kuchomisi kurwa karo makara mahepeka tano ndainda uruko omemekare moemo moshini mashoka arwendote bahara omisi kurwa karo vigaruke dere tonye mbanesho na kintu ngengita chae no na tunawe kurufuko ukafukare mithibwa karana vigaruke okukoyali elinawa wajewe kuchongi womtomneni ompango doshirongoshi zitaviningirwa otatenome akintu na alumentu dingoza kwatira komekono kantu mojo kana kae ondwenge moyo kana kishimo yo etatura pompango kuchae olumentu no kintu kana tane ningi owashitia ini kucho shituna kukarama gwemo jokana kumu iya kondi anokucha kombingane yo kurane kucha kulifa pone ngini hai kulifa po atakutalalo bense mitale sakarunga ashitomtu afeje ense karungo kwa chambinya ojetayo ndaiko kuticha bebe jalo tarombo ne karungo kwa chanya ngekwa shitompefe ano kwa chanya karungo shito fakarunga kushingana yes karungo kwa chanya karunga onahe tati kushiteni ontu etufe oshokatsotu nohe na kale ena okay kwa chishei omnauke tushiteni ontu akare eno ukeno shoko takaretu yopatishei ne karungo hore unohore tushiteni ontu akare eno hore nadi kwa kuta karungo hore ibiro kujitali ndiari mbwa anti natala mo bari mo maibire atara mo karanta kushoma karungo kwatei nati dikwa roka zo bebelita karunga omnambiri yongirimiki yohadimine karunga
Karunga mtana jeni. Karunga kota bashbata meme. Karunga hamane. Yo hamane. Yo hakale kenawa. Dela la kameri. Je te domino manas que so para tukari tunaji. Tuna omweni. Omweni. Ondo kwashitane afa Karunga aharera onduwe omwenyo na senshiti etefudiro mpepo yomwenyo mu mauruge ombakale no mwenyo yontungono ashita afa Karunga onna mwenyo hanjo mwenyo aharo mwenyo ukale muyuni ondota kusamo mwenyo kinawela mukuro limwe dina mbatalizi opambo no kucha oma fepe kasano no mazipaga sano ni mai heta iningwa otaifolitwa para ngero mtuta konjo afe Karunga kengu enshita yendero wacho tefetate torongo ilongane na yukorokoshi nongera wafo tacho tofe meme oye torongo nena ilonga afa yukorokoshi ngeno tate no meme ahujuka na nona mulimo ngereka munena chotango konja ukale wafa Karunga mwekushita oifezasha Karunga chomofuata twazino kupopsa nangina tupopsa na horoke mngweye uvikemo hapuzoye no milonga yoye takumonika kucha nani Karunga oshwa changi nangu keshi tavurukumone na mungwe choko hendomo ili ombijomo ili eliminazane pomo ili eakulomo ili goto kambazararuke ompakari no mwi unono nakaweke wakari kujameni bari na kokana kelimo moka daspina keke waki ontopole pongano tilipiku jalicheza vitani yoike na nyoza chae koma daspino kana keke wa ontu ashitwa oifezasha Karunga aharunda kale no mwenye yo kaharo kana tekavara koni maya yo mwezo ngoi ndetekekere Karunga nguwafa no Karunga u hapata mbukompondo Karunga no nguwafu Karunga u hazenge yakwa Karunga nguwafu Karunga u nyana hapa ngasane ikujanenga kukadhikia itia piku ana Karunga ukwacha mpono ulimona mipia nena warumentu na kintu talinga sana nai o Karunga unyano ngono keshi unota tupotumo mombipeli ngengeri ashiti omtu ano bashita ko Karunga yari oikano ukwacha mpono wa Karunga tasina kupopta na mbina tuweno kupopta itawu ya mutse upangero mabumbo getu onjo kana zetu no shilongo getu wacho tam sipangere nini kwa watu aron pipeli nese wosikora yo ngano za Europa ini mazono na yeko kulevya na ni momo muna notati mole kucha tsotafa Karunga ngini ai